Koma børnini heim til jóla? Jólatøy tøyina saunas við sunum kæru og að vitja familju og vinir. Så geta man frælsi til að koma runt at passa heim. Og jólum bjóða við serprís til heimkomnar føroyingar. Så du kan slæja en bil fyrir einast 1900 kronur um vikna. Skriva til okkara á rentyourcar.fo eller ring á telefon 76 50 00. Gleðileg jól!